Les éditions Tellem présentent un enregistrement intégral de Fable, la mer sans nom, de Adrienne Young, lu par Clotilde Mata. Prologue. Ma première plongée fut suivie de mon premier verre de rail. Les flots vibraient du chant des pierres précieuses. Je nageais derrière la silhouette de ma mère, en direction de la tache de lumière qui ondoyait à la surface de l'eau. Je battis des jambes jusqu'à ce qu'elles me brûlent. Ma ceinture de plongeuse m'alourdissait. Isolde avait insisté pour que je la porte, même si c'était la première fois que je descendais vers les récifs. Le cœur cognant dans ma poitrine, je grimaçais avant de refaire surface sous un ciel éclatant. Sitôt ma vision ajustée, je remarquai que mon père nous observait depuis l'alouette, les coudes posés sur le bastingage à bâbord. Ses sourires étaient rares, mais celui qui l'affichait alors faisait briller ses yeux, comme une étincelle jaillissant d'un silex. Dans l'eau, ma mère m'attira à elle et me souleva pour que j'attrape le premier barreau de l'échelle à laquelle je grimpais, tremblante de froid. Saint m'attendait en haut. Dès que j'eus franchi le bastingage, il me prit dans ses bras puis me porta sur le pont, mes cheveux dégoulinant d'eau de mer. Nous nous retirâmes dans les quartiers du timonier. Saint m'enveloppa dans la courte pointe à l'odeur de molène épicée qui recouvrait le lit. Un instant plus tard, ma mère entra à son tour. Mon père versa du rail dans un verre couleur émeraude qu'il posa au milieu du bureau. Je le pris, puis l'inclinai pour diffracter la lumière du soleil et faire chatoyer les facettes du petit récipient. Saint attendait, un côté de sa moustache relevé par un sourire. Je portais le verre à mes lèvres et le vidais d'un trait. La brûlure s'épanouit dans ma gorge avant de descendre en flèche dans mon estomac. J'aspirais de l'air, dans un sifflement, le souffle coupé. Ma mère me regarda. Dans ses yeux, il y avait quelque chose que je n'avais encore jamais vu. De la vénération. Comme si un événement à la fois merveilleux et éprouvant venait de se produire. L'air ému, elle me plaça entre elle et Saint. Ainsi blotti dans leur chaleur, je me sentis immédiatement redevenir l'enfant que j'étais. Hélas, je ne me trouvais plus à bord de l'Alouette. 1. Le fracas d'une poulie heurtant le pont me fit cligner des yeux. Sample complete. Ready to continue?